Tervitus, olen Raido Post ja selles videos ma annan ühe kiire nupu, kuidas AutoCAD põhist tarkvara kiiremini käivitada. Mõistagi, ma olen selle tarkvara eelnevalt juba käivitanud, seda näiteks peale arvuti restarti või siis ka peale tarkvara esmast installeerimist. Üldjuhul seda laadi käivitused võtavad nii, et naa rohkem aega. Seega tarkvara ma olen eelnevalt käivitanud ja nüüd käivitan selle uuesti enda töölaua ikoonil. Aga enne ma panen käima ka kella, võtan nuppu start ja seejärel võtan AutoCAD Civil 3D 2015 tarkvara. Ma näen, et see käivitus on siis nii-öelda logopõhine, ehk siis logo taustal laetakse tarkvara. Seejärel kuvatakse meile vaikselt juba kasutaja liides ja ütleme, et nüüd on laetud nii, et circa 30 sekundit läks aega. Nüüd ma panen AutoCAD Civil 3D tarkvara uuesti kinni ja seejärel ikooni peal teen parema klõpsu, valin Properties ja siin, kus on Shortcut baan ja Target rida, ma lähen päris rea lõppu, panen ühe tühiku, seejärel kald kriipsu ja No logo. Seejärel Apply, Continue ning OK. Ehk siis see säte nüüd keelab ära selle logopõhise käivituse, vaid laetakse koheselt kasutaja liides. Seega ma tühistan näidu, panen uuesti Start ja seejärel käivitan tarkvara. Tarkvara on sellega laetud ja ma näen, et circa 10 sekundit võttis see vähem aega. Loomulikult kõik sõltub sellest, millist arvutit me kasutame, nii et need ajad võivad erineda, aga circa 2 korda võib see vahe olla kasutades sätet No logo või siis ilma selleta.